Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Tini chwng silainai chini ATM ni ba bank account ni mobile number je agini kwmai pailaha ba swlainai, agini swlainai hinkhe kwtal hai hai tei alka phone number rwnai hinkhe bahai khe change ma khlainai. Puila swkang ATM no dawi nini ATM card no dawi akhogwi ma khlainai. ATM no dawi akhogwi pore oro jaini o registration hi tongnai, amtwi khe pala hai menu pala hai khe banking yang rang tikhlaimani rok tei waisa side digi debra side digi yang digi registration hi tongnai, o jaini o ma singnai. Hinkhe tabuk chwng bono kok salaiya khe swkang kaisa kok sana muchungo ani loge rokno, chini borok rokno. Ani channel no subscribe khlaidi nirok, Khumpui Borok TV channel no. Akhe teibo amtwi hai rok naiwi malainai. Hinkhe tabuk salaisinai. Puila swkang ATM o dawi amtwi khe wngwi registration no ma singnai, hinkhe ringnai debra side digi. Registration no singbai pore wngkha bahai khe panai. Registration no singbai pore wngkha amtwi khe panai. Mobile banking registration, Aadhaar registration, nirok Aadhaar bo registration khlai hinkhe khlaimano oro jaini o. Jodi se nwng Aadhaar registration khlainani rwngya khe ano comment o sai rwi hwdi ba message khlai rwi hwdi, akhe ang boni bagwi video sana phinai. Oro jaini o chwng tabuk mobile number change khlainai se hinkhe bahai khe khlainai. Yang digi naidi debra side digi mobile number registration, mobile number registration no ma singnai. Oro jaini o singbai pore wngkha hinkhe bahai khe panai, ule amtwi khe panai. New registration ba change mobile number. New registration hinkhe mobile number registration wngya kho ba khlaijakya kho hinkhe oro jaini khlaimano registration, new registration no ma singnai. Jodi tabuk to chwng change khlainani bagwi sibla na, hinkhe change ni tola o ma singnai change mobile number o. Oro jaini singbai pore bahai khe phainai, amtwi khe phainai enter your old mobile number, mane nini je agini je swkang phuru mobile number je nwng bank account khulok phuru romani bono ma singranai. Bono singbai pore correct number rwnai. Correct o sing hai hinkhe hai phaiphinai re-enter your old mobile number. Hai hai bono singphidi mobile number, tarpore correct o rwphidi. Tarpore wngkha bahai khe phainai enter your new mobile number. Tamo khe nwng je mobile number bomono rwnai. Nwng mobile number je nini tabuk nwng rwnai kwtal number pha nakha hinkhe nwng bono rwnai hinkhe o jaini o number no ma singnai hai. Singbai pore correct o hai hai ma singphinai. Correct o sing hai hinkhe nwng hai hai ni re-enter your new mobile number hai tei se ma singphinai. Singbai pore bono hai tei se mobile number singbai pore correct o hai hai rwphidi bayarok. Correct o rw hai hinkhe no ule amtwi khe panai. Please send OTP and reference number received in SMS from new as well as existing mobile number in the following format activity. Bai khe SMS ma khlainai OTP, swkang nini mobile number OTP phainai. Hwnkhe OTP ma singnai. OTP ni pore hwnkhe OTP bai reference number phainai. OTP no puila swkang ma rwkhnai, boni pore tapha rwbai pore reference number ma rwnai. Tarpore 567676 o SMS ma khlai rwnai. Bahai wngkha bo thai boroni o le bahai khe example ang nirokno sai phunuk sinai le phunuknai. Le number amtwi khe ma khlainai, message o type ma khlainai active le nini OTP number wngnai, tarpore reference number wngnai, tarpore bono send ma khlainai. Bono send khlai laha hinkhe no wnglaha. Hambai. Bayarok ani channel no subscribe khlaidi, amtwi video naiyani bagwi. Tarpore ani video no share khlaidi, teibo chini borok rok amtwi video nugwi siwi ringlangthung, je siya rok amtwi khe video naiwi khlai malangthung. Aswkno bayarok, hambai.